Kalili lati kotuna takaeꞌya ame agegayamona Kelasa vea mainalega uvaꞌyi hae. Yisasiꞌa ani tipi kalea neꞌataleno ti agegayalega neꞌvigeno nago kanomona, Kefo Avamuꞌmo agupi mainea kanomoꞌa, matimatipinagati Yisasite emaine. Ani kanoa yafa kapinaga nomaꞌa hanegeno anifinaga mainegeꞌya tokiyaꞌage seni nofiteti kitesaya vayala omainae. Vayaꞌmoꞌya seni nofiteti aiya ayaꞌene kisalu kimalenageno ani nofila aigalu heneꞌataleno aiyafi nofila yafateti ailatapaigeno nofila aikano higeno ako huka maiyo huꞌya hapaisaya tokiyaꞌamima hanea vayala omainae. Omaigeno ani kanomoꞌa nateꞌene kegeꞌene efefi huno matimatipinagaꞌene agoꞌyaleꞌene maineno tusi aviteno avovo nehuno yafateti agaiꞌa augafa aige talaga talagoma humainea yamoꞌa amumoꞌa tusiya humaine. Ani kanomoꞌa Yisasina ayaꞌayate neꞌageno ageteno aiyayeno eno aiyafi aleꞌya meyeno mopafi maineno ali soso huneꞌate. Yisasiꞌa mage huno hie “Kefo Avamuꞌmogae agusafinagatila hatilavio.” huno hutea yafe ani kanomoꞌa ala kegefafiti mage huno hie “Yisasigae, ago tagaseno anale mainea Anumaya Kotina neꞌamogae, naꞌa hunategahe nehane? Musekaꞌa nehugi nagata aisia kavala huonato.” huno hie. Higeno Yisasiꞌa ani kanohena mage huno hie “Kagai kagiꞌa tagae?” huno havigegeno “Nagia kasagoꞌyamoꞌnae. Mukiꞌa Kefo Avamuꞌmoꞌya nagupi haifaleꞌya mainaya yafe nagia kasagoꞌyamoꞌnae.” huno hie. Huteno Yisasifena mage huno hie “Musekaꞌa nehue ma kumatetila Kefo Avamula humatesanageꞌya alulega oꞌvisae.” huno hie. Nehigeꞌya kasagoꞌya afuyagamoꞌya agoꞌyafi maineꞌya kave nenae. Nenageꞌya Kefo Avamuꞌmoꞌya Yisasife mage huꞌya havigae “Ani afuyagamo amuꞌafi hulategeta vamano.” huꞌya havigae. Havigageno Yisasiꞌa “Aniꞌa hiho.” huno higeꞌya Kefo Avamuꞌmoꞌya ani kanomo agupitila hatilaviꞌya afuyagamogami amakupi hai falageno ani afuyagamoꞌya amaiyayeꞌya nagola aulafi kapi taviteꞌya tipi asaga hulaviꞌya ti nakaiꞌya fali haꞌno humainae. Afua 2,000ꞌa afuyaga fali haꞌno humainae. Fali haꞌno hageꞌya ani afuyagale kava neyagaiya vayala faleꞌya ala kumatega mainaya veaꞌneheꞌene hoyafinaga mainaya veaꞌneheꞌene “Naꞌa maꞌa higeta neꞌone?” huꞌya hamapaigeꞌya ani veala “Hia yana agesune.” nehuꞌya emainae. Yisasite eꞌya kasagoꞌya Kefo Avamuꞌmoꞌma agupiti hatilavino via kanomona agesa kalo higeno kenaꞌa failino anile mopale mainegeꞌya megeteꞌya koli hae. Yisasiꞌma humainea kavaꞌma agemainaya veaꞌmoꞌya naꞌa maꞌa huno Kefo Avamula agupima mainea kanoa alino kanale hutea yafeꞌene afuyagama humatea yafeꞌene hamapaiye. Hamapaigeꞌya ani veaꞌmoꞌya Yisasifena “Tagaila tataleka ago vuo.” huꞌya hae. Hageno Yisasiꞌa ugahe tipi kalefi haisaga humainegeno Kefo Avamuꞌma agupiti ataleno umainea kanomoꞌa Yisasifena “Kagaiꞌene visuꞌe?” huno havigegeno Yisasiꞌa “Aꞌao kagaya nokalega visanaꞌamoga mukiꞌa Anumayamoꞌma aigegateno hugatea yafena vayakamogamina mo hamapaiyo. huno hie. Higeno ani kanomoꞌa viaꞌyamo 10ꞌa ala kumaꞌyaga hanea kotega uno Yisasiꞌma hutea yafena hamapaigeꞌya mukiꞌa veaꞌmoꞌya amamaꞌyoa aimainae.